Lamsogo jotono haini tini nan ketal video ani video no jotono onek balu khana ang kisa bijini bagainya ani video rok upload khaimi ang tongkha ke tini ke ko tini bo tini ang sagin maya maya ongkha boisano an mobile nauni sagai tongo tabo sabo sak naina di ko tege beya pi sagai tongo chino kana ni pi hingke yang sajung reading tong ke tamni bagui reading tong norok tan title tei thumbnail nugui seman kana yang ok kan bai koto an kwkui moini bwsajak ke omo ke chino kana ni cherai rok naitom failai borok bo ang saijagoi tongmani an dolong phaijiman je borok lasijagui failaya hingke ba sajong sajogoi tongo jata o hingke chini ang thumani room wngkha hingke to borok kwbangma wngkha hingke darasong tongmani jaga o phainei sajogoi tongfaio ta hingke norok bo suddenly surprise haingjaka na tongsa o video rok ree rwjagui o video rok nugui norok bo je jani close friend jotono saka koyek jana 2-3 jona no aboni je borok baksa wngkha hingke thumani bachai lereni sok failiya baksa hingke lasijagui failaiya amtwini wngkha ta kok suma jaga fainani lasifu borok hai hinui sok faibaliya hingke kothar khe kajol fului tongo ang yang kwkhui hingke yang o wngya kon sai tongo ta ano o sajong rok do tei fat khalai mansi hino haino jengmani haino rui tongkha tei yak rok boino ani makeup brush rok joto ang thumani jaga o hingke ba nani bo kwrwikha hingke yak boino rui tongkha yak boino thi khwnai hingke ani video no norok paisa naitongdi tei agini hai khe support khaidi ani video no nainei aswkno hambai ani video no paisa naitongdi ang nariko isi phunugui mwnai tong isi bai khlaio hinui brushe naitogoi faima raili hingke borok tini simi khe sikla jibon ses kok se swnga hingke ba kaijak rok bai baksa no wngkha kaijak haino wngkha ta kok swngmani first kalbari hinui hinjago hingke baksa hai hinui sao ba hingke naitongdi ani video no kota khe chwla songnani borok faikha means jamai ni wngni ta borok faikha aste aste hingke dara hingke bongni lamsogoi tongoi hingke omo wngkha hingke buino video khailai rwo ang to borok nokol sagui tongo sina ba bongno hingke yang tam jan rok to failai hilikma wngkha namo hilikma khe tui tongkha hingke wngkha dara paitongo yang khe kaka song mamui songlai tonglaio yang khe bai song nai tonglaio ta borok faima rok. Abo khe ko oro chati soku anani nogo o jaga se chini rondok rok hingke ba o jaga chati rok soklai hingke o jaga o abo ani bwkrajak no hinjinai ani bwkrajak no lomoi misti rok ma charwo borong no ma charwnai ang borong no ma charwnai nari jaga swkirui o nog bwchikon saba hingke chwng oro nana thwimani pore abo mai rok tabuk ta hingke ayako bai hingke tebo jaga kwrui hengkha nog bwchikon saba hingke kothai khe chwng misti rokboi charwlaina naitonglaio. Take khulumaya koi faikha beनिफ्राय ang je sajokmani nogo darasong nogo yang baisong hingke ani manui rok tui khelaikha ko hingke abo khulugui nailaikhana tam rok hokha naitonglaiju norok bo ta silaijak lagi video nainani video bo kaham khe chagai sero naikhe hingke ba omno ma nailaisinai hingke nailai tonglai tabuk tam sok faikha hinai.
Tabuk yang horo mami soy baksa misti sai tongo tang engke phungni simi ang ta an bo ho ta khono Michael chapon sogya ko engke yang pi samosa lai tonglayo engke masa sokana hadi asake mayo ko suka anu phungni theke maisan nai manche time sekri khang maisanani ba take ko sabai pai ne khulumnani hinui thangui ma tongo je okra rong no khulumpani hinui nongjago hingka ke take khulumnani thangui tonglai bachabai khonai bachai sikon bai khonai yang bachai kotor nasimung tongo amongke tabuk khulumlaigrana.
Ke tini nan video zortanya sinai norok bahai jaka kisa comment kaisadi pura to nongno phunugui malia haini jiki sa abono phunugui rwkha ang bwchagui malia hai kiba buino swchak rwmani hingke buji chagui manchi oboso naroso kiba take ang maisai tongo horong sukang maisama bo hingke bachai somai bo chai tongo ta hingke norok comment kaina tapokdi bahai ungjaka ani koksumani video wngkha mukha dara chini no gana ni boano hintong ani yakni last maisa sidi taile masa laka nang bo ani yakni mairok hinui charwui tongjago ta hingke jotono no hambai faida joto naitong bagui.